I planned for Spectre to steal from the Russians their new electro-decoding machine. My name is Bond. James Bond. Nice. Sleep is what you need. Good night's sleep. Fantastična putovanja u svemir kroz filmove čije premijere odlagala pandemija i serije o kojima bruji planeta i koje iščekuju Srbija i region. U fokusu su ove epizode Velike iluzije. Stigla je Peščana Dina, najiščekivaniji naučno-fantastični film u istoriji. I Marvelovi večni superjunaci. O kontroverznoj južnokorejskoj seriji Igra lignje koja obara rekorde gledanosti iz rakursa kritičara. U premotavanju podsjećanje na staru Dinu Davida Linča. U kontraplanu sa najboljom glumicom 74. Kanskog festivala Renatom Rinsve. A u krupnom planu Velike iluzije Ulix Fehmiju predstavlja seriju Crna svadba. Malo je takvih projekata kod nas s kojima se sretnete, a koji su vrlo vešto, vrlo čvrsto, vrlo precizno napisani. Među filmovima čije su premijere odlagane i koji slovi za najiščekivaniji naučno-fantastični spektakl u istoriji tog žanra, našla se Dina, fascinantna adaptacija književnog dela Franka Herberta. Nakon što smo film dočekali u bioskopima, sasvim je jasno da je iskusni francusko-kanadski reditelj Denis Villeneuve uspeo da se izbori sa književnim delom. Ponudio nam je grandiozan, skup filmski spektakl sa zvezdanom glumačkom postavom, a da je pritom uspeo da zadrži sve kvalitete nezavisnog autorskog filma. Izvesno je i da mitska epopeja Mračne lepote postaje franšiza čiji će se nastavci iščekivati sa velikom radoznalošću. Svemirska bajka o važnosti prirode i njenih resursa, parabola o trgovini naftom, kritika kolonijalizma, jednostavno oduzima dah. There is no call we do not answer. There is no faith that we betray. House Atreides accepts! I dreamed about Dune for a very long time. Since day one, the whole project has been designed to be seen on an IMAX screen. Denis is a bit obsessed with this, so who better to direct it? I've been having dreams about Arrakis. His imagery creates a beautiful, intense experience, and you get sucked into it. The whole thing feels like a dreamscape on a massive scale. The desert takes the weak. Now Atreides will live. This film is larger than anything that I've ever done. It's the genius of Frank Herbert on a huge scale. We spoke a lot about the feel and the emotion and how big the film is. It's beyond big. I wanted to create an immersive experience, and the IMAX will be used for the impact of the desert on the human soul. It was IMAX that gave us that size, that scale, that scope that we were after. I hope the audience will be blown away. I want them to be excited. I want them to be moved. Trust me that you're gonna have a good time. That's what you want in a movie. With me! Još jedan iščekivan film u ovoj godini, Večni, stiže u bioskope. Iz Marvelovog studija dobili smo priču o besmrtnim drevnim vanzemaljcima koji u tajnosti žive na zemlji hiljadama godina, a ona je zasnovana na istoimenom Marvelovom stripu iz 1976. s potpisom Jacka Kirbya. Režiju superherojskog blockbustera potpisuje
a koji je po mnogo atipičan, Oskarovka Chloe Zhao, glavne uloge poverile Jenny Chen, Richardu Maddenu, Angelini Jolie, Salmi Hayek. I kako je reč o rediteljki sa dušom, ovaj film je drugačiji u odnosu na druga Marvelova ostvarenja, jer mu je novopečena Oskarovka donela svoj karakterističan stil. Chloe Zhao nije snimala u studiju i nije preterivala sa specijalnim efektima. Five years ago, Thanos erased half of the population of the universe. But the people of this planet brought everyone back with a snap of a finger. The sudden return of the population provided the necessary energy for the emergence to begin. It was lovely. It gives you even more the sense of a family, you know, which, by the way, they manage to give you that sense on the set, which is not easy with such a big movie, and I really felt that we were a family. We're Eternals. We came here 7,000 years ago to protect humans from the deviants. I was doing soul searching about the future of the MCU and where we take it. We always wanted to do a movie that spanned millennia and focused on a character of immortals that have lived amongst us. And Eternals seemed like the greatest way to do that. Why didn't you guys help fight Thanos? Or any war, or all the other terrible things throughout history? We were instructed not to interfere in any human conflicts unless deviants are involved. By who? I came into this journey as a filmmaker, but also as a fan. Yeah, we have never seen it with the crowd before, you know, and again, it's a crazy ride, this film, you know, with all these new characters, Celestials, learn about the origin of the MCU, you know, and to see the fan reaction is really satisfying. We've loved these people since the day we arrived. When you love something, you protect it. Some things are made actually for a big screen and to be shared with an audience. And this is one of those. You want to share it with the audience, you want to see it on the big screen, and then watch it again at home. But that's but these event films are fun like that, and especially when they're global and you can share them around the world. So it's very, very special. You can't protect any of them. Sometimes reality is the strangest fantasy of all. U 2021. gledali smo ga kao Zorana Đinđića u miniseriji Porodica. Vrlo važnu ulogu u ovoj godini za njega veoma produktivno je ostvario je U crnoj svadbi, seriji koja pripada žanru psihološkog trilera sa nadprirodnim elementima. U priči inspirisanoj tragičnim i istinitim događajem iz 2007. masakrom u Jabukovcu kod Negotina, tumači inspektora BIA Petra Ćirića. Svi hvale ubicu da je bio dobar čovjek, da mrava ne bi zgazio. Zašto uzeo pušku i svih pobio ko zeče? Došao sam samo da te upozorim. Počelo je. U krupnom planu Velike iluzije, Ulik Svehmiju, dobrodošli u emisiju o filmu. Hvala. Crna svadba je definitivno serija koja prati te žanrovske tendencije u svetu, s tim što je intenzivno protkana jednom lokalnom temom, folklornim elementima i narodnim verovanjima iz istočne Srbije. A sa tim verovanjima suočava se lik koji tumačite, lik inspektora koji i rešava misteriozna ubistva. Šta je to što vas je negde podstaklo da nakon čitanja scenarija kažete da, prihvatam ulogu? Scenarija. Znači, prvenstveno scenariju koji je bio odlično napisan. Kao što ste i sami rekli, žanr, vrsta, psihološki triler kao takav nama nije stran. Gledali smo, imali smo toliko prilike da
znači da pogledamo neke projekte slične sadržine ili sličnog žanrovskog formata, ali uglavnom se to radi negde vani. I u samom zanatskom smislu malo je takvih projekata kod nas s kojima se sretnete, a koji su vrlo vešto, vrlo čvrsto, vrlo precizno napisani. A znate, ne samo u spisateljskom ili u autorskom delu posla, nego i u glumačkom delu posla, sve to što vi tražite, za čim te neke razne informacije koje pokušavate da prikupite, veoma često i neke koje su potpuno nebitne, one negde sve na kraju nekako završe, nekad veoma eksplicitno i vidljivo, ali nekad ne moramo i da ih vidimo, ali one budu prisutne u materijalu s kojim se susretnemo. Znači, taj scenarij je bio stvarno odlično napisan i posle razgovora s Nemanjom o materijalu koji sam dobio, za mene nije postala bilo kakva dilema. U priči o sučeljavanju svetlosti i tame i toj arhetipskoj prirodi borbe dobra i zla, Crna svadba, odnosno njeni kreatori, progovaraju o jednoj važnoj temi, a to je otuđenost među ljudima i manjak empatije. Koliko je taj aspekt važan u seriji Crna svadba? On je veoma važan, ali do njega ćemo doći. Do njega se nadam da će nas priča odvesti do u stvari tog pitanja i naše spoznaje, to jest spoznaje da bi mogli da postavimo to pitanje da li smo mi toliko postali otuđeni jedni od drugih, šta je to loše. Jer znači, užasno je jednostavno prepoznati nekog zlikovca, jel? A živimo u svetu u kome više ne znamo šta je dobro ili loše u zavisnosti koji telefon imate i gde vas on vodi ili koju novinu uzmete ili koju televiziju gledate, gde živite, da li živite ovde ili živite negde drugde. A retko se okrećemo prema sebi samima. Sudeći po viđeno, možemo da kažemo da je 2021. zaista bila negde produktivna godina za vas. Gledali smo vas u ulozi Zorana Đinđića u Porodici. Možemo li reći da vam je to bio najveći izazov glumački do sada? Kako ste reagovali kada ste dobili ponudu? Sama činjenica da je u pitanju Zoran Đinđić, sama činjenica u pitanju da se radi o jednoj takvoj vrsti projekta, može da implicira da je to za mene bio najveći izazov. Porodica je bila u sredini svoga snimanja kad se meni Bojan Vuletić javio, zato što su ostali bez glumca koji je trebao Zorana da igra, nažalost, koji se razboleo od korone. Moja odgovornost je bila, znači, ne da li ću ja napraviti ulogu ili ne, ne da li ću ja biti dobar ili ne, da li ću uspeti da pomognem kolegama i čitavom timu oko Porodice da ispričaju priču, a već su u sred procesa pričanja priče i snimanja, samo da im pomognem da brod stigne u luku. To je bio moj zadatak i to je bila moja odgovornost, a ja sam, znači, iz različitih, naravno da je to za mene bio izazov, bez obzira koliko vremena nisam imao da se za to spremim, a s druge strane sam i tekako želeo da pomognem projektu za koji sam smatrao, nakon što sam ga pročitao, da je i tekako značajan. Sada već davno otišli ste u ona teška vremena kao veoma poznat, voljen glumac u njujoršku anonimnost. Da li ste pokušavali da se bavite svojim poslom u Americi? Baviti se glumom u Americi je i da ste u mogućnosti da od tog posla živite, je ta vrsta uspeha kao da ste dobili onaj jackpot, onaj 15 onih brojeva na lutriji. Čista premija. Znači, to je čista premija. Tako da mi nismo imali suviše iluzija. Nas nije,
glumac dođe u inostranstvo, on dođe kao što je bilo sa Radetom Šerbedžijem, kao što je bilo sa mojim ocem i sa raznim drugim evropskim glumcima. Uglavnom, to nije pravilo, ali u velikom broju slučajeva njih iznese projekat iz njihove matične sredine, projekat vrhunskog kvaliteta, kao što su bili Skupljači perja ili Pre kiše za Radeta, i onda nekako vi nastavite da se održavate na tom talasu. Festa 2020. koji je bio u znaku vašeg oca, zvezde jugoslovenskog filma Bekima Fehmija, rekli ste da on verovao da umetnost može da promeni svet i da čoveka učini boljim. Može li? Ja mislim da može. Ja i dalje, ja sam takođe prošao, znači prvo rastao sam u kući u kojoj čovek koji je jedino što je znao da radi, to je da se bavi, znači da se bavi svojim poslom, koji svom poslu je pristupao gotovo religiozno, znači za njega apsolutno nije postojalo bilo šta drugo u tom trenutku kada on nešto radi. On je apsolutno verovao da je to njegova misija, da je misija umetnosti da naš život, da ne kažem učini lepšim, ali učini podnošljivim i da makar s vremena na vreme možemo da otputujemo negde drugde i da se ne nalazimo u realnosti kakva god da ona jeste, a onda je, znači, po mom mišljenju, u nekom, znači, on je imao, kad je prestao, kad je odlučio da više ne igra, verovatno je bio u najpotentnijoj fazi možda svog glumačkog bića. Znači, ja sam stalno govorio, pa ovaj čovjek bi mogao da igra sad sve što igra Anthony Hopkins. Znači, on je na sličan način stario, znači, njegovo lice se menjalo, ali se menjalo na jedan drugačiji način od lica kakvo mu je bilo u mladosti, ali on je apsolutno izgubio veru u svoju profesiju i u zemlju u koju je verovao, povukao se. Onda je krenuo rat, a Snežana i ja smo se vrlo brzo krenuli da osjećamo na sličan način, da sve to nema smisla, da naša profesija gubi svoju svrhu. Moja majka je, s druge strane, preživela sve te godine, upravo njoj, znači svaki sekund na sceni je bio kao, kako bih rekao, kao zrak sunca koji dobijemo kad nam je potreban. Nama se nije tako učinilo. Mi smo onda otišli. On je naravno ostao ovde u svojoj tišini. Tako da smo i mi prošli kroz sličnu fazu. Hvala Bogu, veoma rano ili ipak još uvek dovoljno rano i poželeli da, to jest, nikad nismo ni prestali da želimo, ali znači krenuli ponovo da želimo dovoljno jako i da pristanemo na neke stvari koje možda u nekom idealnom svetu ne bi pristali, ali da je bavljanje ovim našim poslom, komentarisanje sveta, učestvovanje u dijalogu o vremenu i prostoru u kome živimo, da je to naša potreba i da se bez toga ne može, a da na kraju da to ima smisla. Uliks, najlepše hvala na ovom razgovoru. Bilo je zadovoljstvo. Hvala vam. Dobrodošli u Brze vesti iz vaše omiljene iluzije. Pojavio se drugi trejler za biografski film Kralj Richard. Richard gotovo nikada nije igrao tenis i nije bio profesionalni trener. Ipak obavezao se da trenira najbolje tenisarke sveta Serenu i Venus Williams. Richarda Williamsa igra Will Smith, a zanimljivo je da novi trejler prati pesma Be Alive, Budi živ, koju je Beyoncé snimila za pomenuti film. Plan je da Kralj Richard sredinom novembra zaigra i u srpskim bioskopima. Netflix je objavio trejler za dugometražni animirani film Vrh bogova koji tematski pripada pričama o opasnim usponima na planine. Film je režirao Patrick Ember, a radi se o adaptaciji poznate manga serije. Priča prati japanskog fotonovinara Fukamačija koji pronalazi kameru koja bi mogla da izmeni čitav svet alpinizma. To ga vodi do sveta obsesivnih alpinista na putu ka Vrhu bogova.
Hvaljeni danski triler Krivica dobio je američku verziju u kojoj glavnu ulogu tumači Jake Gyllenhaal. Hollywoodskog glumca uskoro ćemo gledati u još jednoj američkoj adaptaciji dobro poznatog danskog filma Hitna pomoć. Režiju potpisuje Michael Bay, a zaplet je isti. Kada pljačka krene po zlu, dvojica kriminalaca otimaju kola hitne pomoći. Posle filma Parazit imamo još jedan južnokorejski fenomen, kontroverznu seriju sa uznemirujućim konceptom o kojoj priča planeta, Squid Game, odnosno Igra lignje. Zbog čega ova brutalna igra preživljavanja, turnir smrti pretočen u 9 epizoda, obara rekorde gledanosti? Iz ugla Dragana Jovićevića. 병신 걸렸네. Najbolja serija ili najveća prevara? Istina o Igri lignje korejskog reditelja Dong Hyuk-hwonga negde je u sredini. Za ovaj Netflixov uradak od 9 epizoda nikako se ne može reći da je loš ni u jednom aspektu svoje izvedbe. Reditelj se ne libi da preuzme matricu već viđenih i voljenih filmova kao što su Trkač iz 80. godina sa Arnoldom Schwarzeneggerom za one starije generacije koje pamte ili serijala Igre gladi od pre nekoliko godina za one mlađe. Serija Igra lignje je dramatizovala sve od navedenog s jednom ne tako beznačajnom intervencijom. Smrt se u slučaju korejske serije preispituje iz više uglova. Jer u eri u kojoj je čovek sveden na broj, život postaje potpuno beznačajan. I tu je upravo odgovor na pitanje otkud to da jedna serija postane fenomen novog doba. Ukratko, radnja prati na stotine zaduženika iz perspektive jednog od njih, baš tog poslednjeg, koji ulazi svesno u igru opstanka gde se sistemom bukvalne eliminacije učesnika dolazi do samo jednog pobednika, koji će odneti ogromnu sumu novca, dok sve to budno prate pervertirani kapitalisti, kojima životi obični ljudi ne znače ama baš ništa. I takav zaplet reditelj koristi kako bi podizao tenziju, skretao pažnju, vrteo priču i pravio obrte, a sve sa očitom brigom za ugroženog pojedinca i sa još očiglednijim prezirom prema agresivnom kapitalizmu. Još veštiji autor uspeva na neobjašnjiv način da vodi drame tako velikog broja likova, učesnika u igri, a da se ne postiže ni minimum konfuzije. Na vizualnom planu serija odiše sjajnom i preciznom scenografijom, odličnom fotografijom i briljantnom montažom, koja dolazi posebno do izražaja u scenama igara opstanka, kada osjećate da vam se ubrzava puls, a zanoktice nesvesno bivaju izgrižene. Sve je to dodatno ukrašeno krvavim finalima, u kojima brutalnosti nimalo ne manjka. I zaista, koji god jezik da govorite u kojem god delu sveta, dečije igre neraskidivi su deo vašeg životnog puta. Ali pre ove serije retki su razmišljali o tome da je svaka dečija igra poput čitavog jednog života. Ima svoje određeno trajanje i uvek se okonča u jednom trenu. Na nama je da odlučimo kako ćemo tu igru da odigramo. What kind of person Julie is? Is she a worst person in the world, really? Well, she's not the worst person in the world, but she thinks she is the worst person in the world. So we have this saying in Norway that's like, oh, I feel like the worst person in the world. If you've done something stupid or you hurt someone. Norveška glumica Renata Rinsve, sa kojom sam razgovarala na 74. Kanskom festivalu, proglašena je za najbolju glumicu za ulogu u filmu Najgora osoba na svetu u režiji Joakima Trira. Bila je to uloga, ali i postromantični film o nesigurnoj, ali osnaženoj ženi o kojoj se najviše pričalo u leto 2021. u Kanu. Zato je Renata Rinsve u fokusu ovonedeljnog Kontraplana. Et nous accueillons l'équipe du film Julie.
Zvezda je rođena i to baš u Kanu. Renate Reinsve, iskrena, neposredna, harizmatična glumica koju na prvo gledanje zavolite u ulozi mlade, nestabilne žene ispunjene dilemama u kontekstu životnih izbora, nespremne da bezuslovno deli život sa nekim, što se prema rečima proslavljenog norveškog sineasta Joakima Trira nameće kao jedan od skandinavskih problema današnjice. Your way of acting is absolutely natural and honest. How did you accept character of Julie? She had a world on her feet. Yes, I felt very close to the character. So I think I tried some different versions of doing her a little more like this or a little more like this, but I always ended up making her very close to me. U filmu Najgora osoba na svetu prikazane su 4 godine iz života Julie koja plovi mutnim vodama ljubavnog života, trudeći se da spozna sebe i pronađe pravi put u karijeri. Uzbudljiv performans Renate Reinsve, koji njenu junakinju čini kompleksnom i teškom za ljubav, s punim pravom nakon Kanskog trijumfa norveškoj glumici otvara prostor za buduće nominacije za nagrade u međunarodnim okvirima. Za nju je potpuno opravdano navijati, jer je apsolutno otkrovenje u 2021. Let's go, Potter. Okay. What is special for you about working with Joakim Trier? It's not the first time that you are working with him. We saw you in Oslo 31st August. You had a bit of part. A very, very small part with one line. And the line was, "Let's go to the party." But that was the very important line because he gave you the leading role in the new movie. Yeah, that's amazing. I think we just clicked on how to be on a film set. For him, it's very important. He has some virtues and values of making cinema, making movies, that you're a group of friends or like a family, and it's very collective work, so you all help. What will you keep from this experience as an actress? I think I've actually become a better actress. Joakim taught me so much about how to let go, how to just be, and then if you're able to do that, then and just let go of control, so much things happen that you don't even think that you could do, kind of. Altså, kan jeg få 2 bokhyller? Hvor mange klesskap skal du ha? Hvor mye kan jeg få? Nei, det er ikke sånn det funker. Prokletstvo Dine čest je odgovor na to kako ni jedan filmski stvaralac nije uspeo da se izbori sa književnim delom Franka Herberta. U ovo nedeljnom premotavanju vraćamo se u 1984. kada je David Lynch uspeo da snimi svoju verziju sa sjajnom glumačkom ekipom. Od Kyla MacLachlana preko Stinga do Franceske Anis i Virginije Madsen. Iako je kritika u to vreme bila nemilosrdna, adaptacija Davida Lyncha i danas uživa kultni status. Shield practice. Shield practice? Gurney, we had practice this morning. I'm not in the mood. Not in the mood? Mood's a thing for cattle and love play, not fighting. I'm sorry, Gurney. Not sorry enough.
Da je filmska ponuda jaka i raznovrsna ukazuje repertoar bioskopa u Srbiji. Cineplexova top lista najbolja je potvrda. There's two kinds of people, Dad. The ones who have a B-bot and the ones who don't. Animirana priča o prijateljstvu poučenog dečaka i pričljivog robota, nepopravljivi Ron, na 5. je poziciji. How's the B-bot? Both of you, hands where I can see them. She still loves you. Did you know that? What is it? Nije vreme za umiranje. 25. film iz Bond serijala, poslednji u karijeri Daniela Craiga, 4. je na listi. You need to come out right now. I will let you eat everybody. Promise. I promise. Oh yeah. Nastavak naučno-fantastičnog akcionog filma iz Marvelovog univerzuma, Venom 2, na 3. je mestu. We are House Atreides. There is no call we do not answer. Fascinantna adaptacija naučno-fantastičnog klasika Franka Herberta, Dina, na poziciji je broj 2. Prije stradati je mala bara puna krokodila, što bi stari Rimljani rekli. Romansirana biografska drama o legendarnoj muzičkoj zvezdi Toma. Najgledaniji je film u srpskim bioskopima. Malo pa pominjete dušu. Jeste li vi neki religiozan čovjek? Ja sam samo tužač. Mislim da me privlače teme kojih se plašim, jer je to način da pristupim stvarima koje izazivaju strah u mom srcu, kao i da se izborim sa njima, kaže reditelj Denis Villeneuve. Zato posetite svoje strahove i pronađite filmove koji će vam pomoći da ih savladate.